Makanya kata Allah, "Duribat alaihimuz zillah aina ma sukifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Tapala mana je ya, Bunda Besti. Sesungguhnya ini kita hina di hadapan Allah. Ada dua yang menjadikan kita mulia, perbaiki hubungan kita kepada Allah, perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Aja masih kopi-kopi. Aja itu salah-salah. Oh, Bunda Besti. Aja tacarepai uleng ramalangnge nasaba sisala-sala ki, jangan. Tapi saya yakin yang hadir ini de' gaga di. Iya, bali bolata ni kau mega di. Bali bolana, bali bolata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Masya Allah. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Desa. Kepala Desa apa desanganna? Baba Binanga. Yang kami hormati, yang kami muliakan Ibu Camat yang hadir. Yang kami hormati, yang kami muliakan Ketua BKMT Kecamatan Dua Mpanua. Kami hormati, yang kami muliakan Ibu Lurah yang hadir. Ya Allah, cantik-cantik mana dia, Ibu Lurah. Yang kami hormati ibu-ibu kepala desa yang hadir. Yang kami hormati, yang kami muliakan anggota majelis taklim dari setiap desa yang hadir. Cantik-cantik manekki je wita, Bunda. Maccahaya maneng je wita tappata, Besti. Gara-gara cahaya matasso. Yang kami, iya, cahaya allo. Oh, matahari itu allo. Kami hormati, yang kami muliakan, iyaro na sebenarna engka tau sappa makkadaka kenroi je ro Ibu Ummi ro. Alena talipongi ka. Kubici Pak Desa makkadaka kenroi pale benena Ustaz Fahri Noho. Naseng engka ro Ustaz makkadaka. Maccadari yang pede. Alhamdulillah. Oh iya. Ramalangngi jadi maccadar. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkotoparo onnaro napudangnga tomatoatta Pak Desa makkeda, sebenarna ragu karo iya Ustaz acarae makkeda engka moga jero tau. Pertama jalannya, lalengnge tama okkoi, Masya Allah. Iyaro onnang iya mallaleng nangka oto pier yolo, akko manekki jokka. Masya Allah. Ini jero nang ibu-ibu ero makkada, "Ugandekki Besti," makkada, "Ih, lalo niki, lalo niki." Iya lagi na makkatenni ma okko bassina. Sekarang ini dia. Masya Allah. Iya. Inilah perjuangan, Besti, insya Allah. Iya ronna jembatan itu tau lain lalu itu, itulah yang akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Bendengngi gara-gara lino mi, Besti. Seandainya pandangan kita, sudut pandang kita adalah dunia untuk hadir di tempat ini, pura de'na to hadir. Iya. Pertama, ya, mappuasa ki uleng Ramalangnge. Yang kedua, lalengnge tama mai. Oh, pammase Puang. Tabe, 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 Puang. Iya. Tapi bukan karena sudut pandang kita dunia, tania iyaro. Tapi kita sadari bahwa Apa yang kita lakukan hari ini, apalagi di bulan suci Ramadan, insya Allah napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata Rasulullah, niatna melo ilo tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Niatna melo ilo sipulung-pulung melakukan silaturahmi, mattuntu paddissengeng, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Apalagi dilakukan di bulan Ramadan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, aja na to metta. Nasaba itu caramae namutoji tu maponco ko tama manamoi di. Iya, daripada malampe na tama sitengnga mi majapo. Ah, itu micawa. Mappuasa tau, iya, gitu. Sembarang tapikkiriki. Maksudna iyaro caramae namu maponco mi. Iya, iya ko engka mo tabawa rewa Bunda Besti daripada malampe i. Iya, gora-gora pe berapi-api. Bapak Ibu, saudara-saudara dibunuh. Iya, lele monro. Bebe ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi namu maponco na. Oke, mari kita mengaji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bulan Ramadan adalah syahrul maghfirah. Semesa syahrul maghfirah. Syahrul maghfirah. Uleng addampeng dosa, Bunda Besti. Makanya bulan Ramadan ini jangan pernah sia-siakan. Setiap kita bangun di tengah malam, ya sama nama moto tengah menit. Moto kimaga. Tene. Tawe, tawe, Bunda, ri tawe, ri tawe, mapparengngerang to. De na iya manenna to matinroe, iya lenni okko Puang Allah Ta'ala moto teme, de na iya manenna to matinroe. Makanya tidur itu kata ulama adalah sinyal alarm yang diberikan Allah, makanya atakku otoki. Makanya iya ko to moto tangnga benni meloki teme, tabe, ko purani teme malaki wae jenne. De apa je idi, iya ko moto naki teme biasa je de nengka de buka matae. Iye, to teme to matinro to. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De na iya manenna Bunda, makanya iya ko nalengngi pamase Puang Allah Ta'ala, bisa bangun di tengah malam nasaba meloki pipis. Pipis. Alaki wae jenne, Bunda. Ambil air wudu, yang pertama yang kita lakukan sebelum salat tahajud adalah salat sunnah taubat. Biasa mana mau massempajang taubat, Bunda? Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi. Ustaz, njo tu naku apa lah iya bahasa Arabna, Ustaz? Iya ko njo tapalai, ko de tossengi bahasa Arabna, Bunda Besti, wedding ga ipabbahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ga ipabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ga ipabbahasa Inggris, Ustaz? Yes. Bahasa Inggris berarti kada yes. Ini mani, maniaka massempajang sunnah taubat ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kata Kiai Haji Abdul Somad, di rakaat pertama, ko motoki massempajang taubat, Bunda, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan pangumpu surah Al-Kafirun. Tapala mentos semua surah Al-Kafirun. Qul ya, qul ya ayyuhal kafirun. Cuma hati-hati ki, Bunda, hati-hati ki, ko tabaca surah Qul ya ayyuhal kafirun. Biasa de namelo lettu ko. Hati-hati ki, Pak, de, tapi, Pak. Iya ko tabaca surah Al-Kafirun, biasa de namelo lettu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا. Makkedai bainena monri, de nadapi cappa'na. Oh, epakku. Tama kita. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya ko to massempajang sunnah taubang, ipammulai gai atau ipalanjut ni? Ilanjut ke bawah ni, kok? Atau ipammulai sih? Oh. Baik, Bapak Ibu. Ko to massempajang toba, rakaat pertama Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Mapparengerrang sa hati-hati ki baca surah Al-Kafirun. Makkedai bainena, "Opa." Makkeda lakkainna, "Aga je, Besti?" "Sekali-kali rumah kita ini jadikan sebagai baiti jannati. Jadikan rumah kita ini surga, sayang." Oh iya. Jadi, to massempajang barajama okko bolae. Oh iya, oke si. Tamai mangaribi massempajang sibawa lakkainna, lakkainna imang. Allahu Akbar. Pura nabaca waladdallin, amin, nabaca Al-Kafirun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Makkedai bainena monri, "Wala antum." Lakum. Makkeda lakkainna, "Aga?" Lakum. De' namelo cap. Lakum dinukum. Itu di rakaat pertama, di rakaat kedua baca di surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Ikhlas. Pada tapale Ikhlas, qul huwallahu ahad. Silampe-lampe mo itu. Iya. Setelah itu roko, puraki roko, bangun dari roko, sujud, setelah sujud memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mohon kepada Allah. Iya. Iyana ulengngewe adalah bulan pengampunan, uleng addampeng dosa, mohonkan kepada Allah semua dosa, mulai dari cappa biluata lettu okko cappa kajeta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Menangis di hadapan Allah di tengah malam, "Ya Allah, addampengi kasi dosana kasi limakku, Puang." Iyana kasi limakku, Puang, biasa nala bawang nacoba rambutanna to, de' dalli kasi, Puang. Biasa ki Bunda Besti? Mangaku ki, mangaku. Biasa ki Besti? Engka pabalu rambuta pura kutanai, ene, dosa ki ko taroba itu timbangatta makotu naseng aga je naseng na. Tassiddi oto naseng leppa na melo naseng melli, maccoba siddi oto, sikilo mi nelli. Iya ko de' naseng kuroba kasi timbangakku iye. Rugi na tu. Oh, cocok to. Iya ko ukuran lino makkadaka ne, iya ko ukuran lino cocok ni tu. Tapi ko akhirat dosa ki tu naseng aga na naseng musti gaurang ina. Ora ko idi mani. Ih, batina to gara-gara iya maneng ni. Maccoba, maccoba, maccoba. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa tangan kita, ya Allah. Biasa kasi loka kasi dara e pade, dan ka kumattana kaluku na biccang kaluku rewa. Pade, ya biasa gitu. Menre si okko mata, ya Allah, ya Tuhan kami. Addampengi kasi dosana kasi matakku, Puang. Iya na kasi matakku sessa kasi lakkekku kasi usappa. Kamata-matai. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya na tu matatta Bunda sessa maneng. Kamata-matai. Agi-agi nalli bali bolana turun melo. Opa, makkeda lakkainna, "Apa je sayang?" "Melo ka melli jibla." Makkeda lakkainna, "Oh, yalli mokko sayang, ko jibla mi yalli mokko, namu tellu, namu lima alli." Masempong ji itu jibla. Makkeda bainena, "We, Pak, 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 tania jibla makkoro." Makkeda lekkenna, "Jibla agi ji?" Nasa, "Jibla sisesa." "We, allimekko, allimekko, iya apa sih ya sisi? Allimekko." "Oi, Pak, to semmoga ji hargana?" Nasa, "Oi, siaga ji hargana?" Nasa, "1,5 juta." Ah. Jantungangi. Tabe pae, opa, tabe mapparengngerang apa? Engka tu pakeanna makkunrai makkukkoe merekna sisesa. Nappai merekna Puang sisesa, masessa memeng. Jadi, tae, hati-hati ki, Puang, hati-hati ki. Nabi cigamaki ibu e makkeda meloka melli jilbab, tapakanjaki jolo iro paringkalingan, jilbab agi ji. Ko makkedai sisesa, ah, ah? Iya nanaseng Ustaz Besti e. Bahkan ada ibu-ibu pejabat saya tanya, harganya jilbab sisesa, iya nappa ibu pejabat, "Puang, engka jero ya se, nero 1,5 juta," naseng Ustaz, ada yang sampai 7 juta, Ustaz. Belum, belum, belum itu. Loki makkutana ko bendaharana Masjid Muhajirin Ambo Dondi. Tabe? Muhajirin Ambo Dondi, bendaharana Aji Oda, nasenna Aji Oda, tapi tau sogi memang. Bajunya dari jibla sampai baju harganya 32 juta dipasang. 32 juta, Bunda Besti. Lo laki makkutanangi ko Muhajirin. Iya. Jilbab sisesa yang tertinggi harganya itu 17 juta. Tapi tau sogi. Engka manenni warnana gare pura nelli, engka manenni, engka manenni merana, engkani, engka manenni. Abu-abunna, pokokna nalli maneng warnae. Cek per cek, aga jama-jamanna. Setiap siesso tassisebbu ra tallo'na pole. Sisebbu ra. Wassele'na tallo'na manu'na okko Sidrap. Meloki macciori. Aja na Bunda Besti di. Kawena natelli kawena na. Iye, iye, tassiratu sebbu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, mohonkan ampun kepada Allah. Ada Puang kasi dosana, kasi mataku, kasi. Tapi ternyata, Pak, tabe, Pak, mapparengngerang Puang, Pak Kepala Desa, sipa'na memang toji pale makkunrai, Puang, tabe, tusibul mar'i bi sifatil aghnia, masipa tau sogi memang ji pale makkunrai. Pak, ini masipa tau sogi. Kata Imam Al-Ghazali, iyatu makkunrai agi-agi naita iyatu melo nelli. Tabe, tabe, Puang, tabe, pade. Nabi cigamaki bude, tabe, memang makkoto sipa'na. Inro je bude saro. Oh, iya. Agi-agi naita itu melo nelli. Na memang jama-jamatta idi uranewe sappa dui. Jama-jamanna makkunraie. Apa cappu dui? Apa memang? Ayo sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di. Anno sioko parimmaue pencium adene, ya Allah, perkenankan hidung ini mencium bau surgamu, ya Allah. Jangan Engkau perkenankan mencium nerakamu, ya Allah. No sioko timue, Puang, ada Puang kasi dosana, kasi timuku, kasi. Iya, na kasi timuku tuli nanna, nanna, kasi. Mannanna, mannanna, masih. Oh, Besti. Tabe millau tulung Bunda Besti khusus di bulan Ramadan, tapappisauni jolo, nannaki wi bapak e, tapappisauni jolo. Pappisauni pura pasi malleppa tau e, ko meloki. Khusus di bulan Ramadan ini aja nah. Pappisauni jolo di? Oh iya. Baik, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sininna lanro aleta Bunda Besti inilah yang kita mohonkan kepada Allah. Mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki kita mohonkan kepada Allah. Selesai. Apa kata Rasulullah? Masiri Puang Allah Ta'ala ketika ada hambanya di tengah malam yang bangun memohon ampun kepada Allah, lalu kemudian Allah tidak ampunkan. Kata Rasulullah, Allah malu. Masya Allah. Masiri Puang Allah Ta'ala ko de' nadampengi dosa-dosana atanna, iya ko engka moi moto ri tangnga bennie melo dampeng ko Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, addampengeng dosa. Tapi ada dosa yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau tidak langsung kepada yang bersangkutan. Apa itu? Jangan kotori bulan suci Ramadan ini, Bunda Besti. Makanya saya selalu sampaikan, kalaupun kita belum sempat memohon maaf di awal bulan Ramadan dan baru kita sadari hari ini, ya, ko pelisuki pole majelis taklim SW, talappangi memang ni bolana, kattoi pintuna. Assalamualaikum. Niga ko je? Iya je, Ummi na Fahri. Contoh. Magi Ummi, weh, kesa dampa-dampeng, Besti. De ku sampaje milo dampeng, kira tu milo lagi malleppa. Weh, de waddampeng, de waddampeng. Lisu, lisu, lisu. Melo gamani lo milo dampeng Bunda Besti na de na melo kina dampengi. Tabe alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Jadi, Ibu? Iyanatu Ustaz, Ustaz. Lo gamasi kami lo kasi melo dampeng nana pediki mi atiku kasi yang kedua ini yang saya hindari, Ustaz. Jadi, Ustaz, bagaimana caranya, adakah solusinya yang bagus? Tasappai nomor HP-na Bunda Besti. Obbiki anana, "Nak, alengngi dui 10.000. Loko malengnga nomor HP-na yero Tanta Darmi." Engka tu majjilbab cella pole data. Loni ero anana'e, "Tanta, Tanta, Tanta, nomor HP ta." "De gaga nomor HP ku, Nak." Lisu ero anana'e. "Tanta, de gaga gare nomor HP-na." "Hah? Jadi ero dui onna 10.000 kenrana sapura ku balanca, urugi akkadua ni." Nalatoni dui de topa gaga nomor HP-na lolongang. Iya, ko engka nomor HP-na Bunda Besti, chat dia. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bunda Besti. To siaddampa-dampengeng, mudah-mudahan insyaallah nalengngi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng naidapi mopi Allah perengngi we, tapi to siaddampengeng memang, ah. Hormatku Ummi Fahri." Ya, ya. Alengngi emoji, Besti, emoji. Atau biasa tu engka tanda lope-lope dua kue. Itu buktinya bahwa kita sayang, kita cinta. Ya, di emoji. To semua tu disanga emoji. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Mamita ladde ni. Setengana 11 to pajana, de? Iya, setengana 11 di? Perjanjian memang ni, di? Iya. Apa? 11. Terus semoga jadi ulan Ramalangi. Iya, apa tu tidak-tidak? 10.30 to paja, di? Ya, oke. Yang kedua. Engka lagi 10.30, 11. Yang kedua, bulan Ramadan ini adalah syahru Ramadan. Ya. Unzila fihil Quran. Bulan ini mulia itu karena salah satunya penyebabnya adalah diturunkannya Al-Quran. Makanya tabe Bunda Besti, jangan sampai laba sia-sia, de nangka tacelle-cellengi Quran. Aja mo jolo tabacai, tacellengi moi ha jolo. Tabe, tabe, tabe. De ku makkada iya tabaca tu Quran, makkadaka celle-cellengiwi. Itai, itai moi jolo tu Quran, kitai. Tau semua tu disanga kitai. Iya, kita ini jolo, injo mutu jolo mubacai. Ta kitai kana jolo. Iya tu Quran nappa tu dikitai, runtuni appalang. Masya Allah. Salah satunya siddi sewa, salah satu sewa-sewa nappai tangnga nappai kitai runtuni appalang itu Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappai kitai. Tapi aja to silisuki bolata de na to melo baca. Naseng apa je Ustaz Besti makkada tangnga. Salah pahangi Bunda. Iya. Meloki baca ero Korangnge, nappai tangnga ero Korangnge, Masya Allah, runtuni appalang luar biasanya. De pa naibaca, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi di bulan Ramadan ini, napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala. Pada tapahanni je iya. Iya. Iyanatu ampai semangatki lokkoewe di bulan Ramadan ini, semangatki gara-gara apa? Pertama bulan Ramadan, yang kedua napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji di luar sana, di luar bulan Ramadan, siddimi appalang ilolongeng iya ko loki bermajelis taklim. Tapi bulan ini napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Jadi ko de taulle patemma i korangnge lalenna siessoewe Bunda Besti, sijusu tona. Magai? Ampai makalake ko de taulle patemma i. De taulle patamma i. Ini kilo kenro. Oh. Oh. Biasa tappa ko lupai ceramah ku kelempang ke lalo. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko de taulle, siddi tona geso, tau semutu disanga geso. Siddi juz Bunda Besti satu hari. Iya pale ko de taulle baca setengah juz, silampa tona. Iya ko de taulle baca silampa, sitanga halaman tona. Iya ko de mopa taulle baca setengah halaman, sitanga galung. Siteppo. Ayamo tu Ustaz, nappa je tu melo baca tu tau Korang we tu si mangale-ngale tu si cakar karduta. Iya pale ko de taulle baca sitanga galung, sibarisi tona. Sibarisi. Iya pale ko de taulle mopa baca sibarisi, siddi tona ayat lakutu. Mesa ayat kutu. Satu hari. Target ni, oh, asal pura ka massempajang loro baca sikasi jaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah. Tindosi. Oh, lo tu kuangka daripada de kata rekeng. Biasa lalo dalam setiap hari dalam perjalanan kehidupan kita, de nangka nairita Korang, Bunda. Di, betul? Jujur bawang ni. Supaya wedding kibantu. Iya. Terkadang satu hari Bunda Besti karena kesibukan kita kepada dunia, de nangka nairita Korang. Makanya ko de taulle bacai, tabe he, siddi tona ayat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, "Iqra'ul Qur'an," kata Nabi, "fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Bacalah Al-Quran, karena nanti di hari kiamat, Al-Quran, ayat yang kita baca dibentuk oleh Allah, dirubah menjadi makhluk yang indah. Lalu kemudian syafi'an li ashabi, akan memberikan syafaat kepada kita nanti di yaumil qiyamah. Iya. Aja nako yaumil qiyamah. Okko mopi caliro'na kibure. Salah satu yang bisa menemani kita nanti di alam kubur. Namu pekkogi bateta mapoji okko lakkaitta Bunda Besti, ko mateni, tidak akan menemani kita nanti di alam kubur. Iya. Namu pekkogi batena mapoji Bojes loko ilia. Tassemotu di Bojes sisange Bojes. Pole mane mokke tu namoting? I Bojes. Iya, ilia. Di Majenne. Namu pekkogi batena mapoji Bunda Besti. Kalau salah satunya meninggal dunia, tidak ada satu pun yang akan menemaninya. Yang akan menemani kita di alam kubur, salah satunya adalah bacaan Al-Quran kita. Akan menemani dan juga akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah. Apalagi kita baca di bulan Ramadan, apa lebih-lebih apalanna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, apa deh? 10 mani menne. Makanya bulan Ramadan ini, jadi yang pertama adalah bulan maghfirah, yang kedua bulan ini istimewakan dengan banyak membaca Al-Quran. Yang ketiga, istimewakan bulan Ramadan ini dengan banyak bersedekah. Assu maneng ita punggawa. Ya? Jadi tajengi. Oh iya. Iya. Jadi, istimewakan bulan Ramadan ini dengan banyak bersedekah. Tapi Bunda Besti, ya. Perbanyaklah bersedekah di bulan Ramadan ini. Memberikan makan kepada orang yang berpuasa. Memberikan makan kepada orang, kata Rasulullah. Iya. Apa kata baginda Rasulullah? Tapi he, hadis Bukhari nomor 12, makkotoparo hadis Imam Muslim nomor 39, tabacai. Iya. Google. Tai-tai. Hadis Bukhari nomor 12, hadis Muslim nomor 39. Apa kata Rasulullah? Sahabat bertanya dalam hadis itu, "Ya Rasulullah, adakah pahala yang besar setelah sholat wajib, setelah yang wajib, ya Rasulullah? Adakah pahala yang lebih besar setelah sholat wajib?" Apa kata Rasulullah? Ada. Tut'imut ta'am, memberikan makan kepada orang. Bahkan kata para alim ulama kita, satu biji kurma saja yang kita niatkan untuk kita beri. Satu biji saja kurma untuk kita beli. Jadi satu membeli, yelliang itu nappa yaleng, yarega kita memberikan sendiri. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubungannya dengan hadis itu? Tidaklah seseorang yang memberikan makanan kepada orang terkecuali Allah tinggalkan berkah dalam makanan itu. Masya Allah. Apa arti berkah itu? Barang siapa yang memakan sedekah yang diberikan orang kepadanya, berkah yang sudah dititipkan Allah dalam makanan itu akan masuk ke dalam tubuhnya, menjadi sebuah komposisi dalam tubuhnya, mancaji darah togiga, mancaji daging togiga, mancaji Pokoknya tamai ko ri watakkalena, setiap mereka berbuat baik, maka di setiap itu pula yang memberi makan itu mendapatkan pahala dari orang yang berbuat baik. Di luar bulan Ramadan, Allah melipatgandakan sampai 700 kali lipat pahalanya. Bu. Bu. Isaliwenna uleng Ramalangnge. Jadi biasa gitu pengajian, alhamdulillah, tuan rumah memberikan makan kepada kita. Wih, masya Allah. Memberikan makan kepada orang. Baru diniatkan, Allah sudah titipkan berkah terhadap makanan itu. Siapapun yang makan itu akan masuk ke dalam tubuhnya menjadi darah, menjadi daging. Setiap mereka berbuat baik, pahalanya tetap lokko ri alena yang memberikan makan tadi. Jadi ako engka tau makkeda, "Degaga tu guna-gunana yaleng tau anre ko pengajian, pole tenroko mala." Ada pemahaman juga begini, Budi, gitu, Kakak? Alhamdulillah. Daun mutu panre ko pengajian itu tau. Degaga guna-gunana, jangan memberikan informasi sesat, Besti. Lasek. Sekke motu iko. Iya. Sekke ni alena, we, losi napengaruhi tauwe. Engka tu tau makkoro. Iya, de najama alena, oh, lo napengaruhi tau alena. Dau moto bawa tu doi di anu, di masigi. Nala bawa mi tu Pu Imang. Engka biasa sangka makkoro. We, tania tuntu masigi, de tu napake tu di masigi. Nala bawa mi tu Pu Katte. Oh, iya, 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 iya. Padahal memberikan saja baru berniat untuk memasukkan sedekah di dalam masjid, apalagi memberikan sedekah makanan kepada orang, masya Allah, nappaki manniat, Bunda Besti, Allah sudah berikan, titipkan berkah dalam makanan itu. Pahalanya pahala jariah. Setiap orang yang memakan kita punya makanan, beribadah kepada Allah. Apalagi yang kita berikan adalah orang-orang saleh. Apalagi yang kita berikan adalah orang-orang baik. Puraki umpamana pengajian, contoh, contoh, contoh. Pada-padanna yesse matu ko puraki pengajian tollo si manre, niga tuan rumah ye. Hah? Oh, itu mappuasa di. Tapi mudah-mudahan insya Allah nanti setelah bulan Ramadan, engka mopa panggilan na Pak Desa manre-manre bale. Masya Allah. Jadi ko de to melo idi la sekke, oh la sekke. Oh sekke. Iya ko de to melo idi massidekka mappanre tau aja na, tapi jangan pengaruhi orang. Jangan memberikan informasi yang sesat kepada orang. Iya. Setiap mereka tidak melakukan amalan itu, perbuatan itu, iko to tanggungi dosana. Lasekke. Kikkiri galang paku jambatang. Aggoro cakkonna, rata-rata itu to sekke itu goro cakkonna. Aja mota paressa cakkotta. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kembali saya sampaikan, Bunda, apalagi di bulan Ramadan ini, ko to massidekka, Bunda, Masya Allah, dilipat gandakan 10 kali lipat lagi oleh Allah. Berarti di luar bulan Ramadan 700 kali lipat. Dilipat gandakan lagi pahalanya oleh Allah 10 kali lipat di bulan Ramadan, berarti 7.000 pahala. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi Pak Ibu, ya ko meloki mappanre. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sedekah yang paling bagus adalah memberikan makan dan makan. Kenapa? Karena itu akan masuk ke dalam tubuh mereka, itu akan menjadi power, itu akan menjadi tenaga, makkasiwiangi, massempajangi, maka orang yang memberikan makan dan minum itu juga mendapatkan pahala. Iya pale iya ko tabe sipulung-pulung itu na de tulle panre, cukup air minum saja ko de tulle. Iya panada na talliangi panada. Cantik manis, panada, resoles, buroncong, onde-onde, jalangkote. Iyanaro ko de tulle panre. Iya. Satu jalkot besti, Masya Allah, masuk ke dalam tubuhnya akan menjadi darah daging. Itulah yang menjadikan kita mendapatkan pahala dari mereka yang sudah makan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Ceddepi, ceddepi, ceddepi. Hah? Iya, cedde memang pi, di Pak. Dua pi manne. Jadi kesimpulannya, bunda-bunda bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, tadi he, banyaki beristighfar di bulan Ramadan ini. Di setiap bangun di tengah malam, bangun ke sholat sunnah taubat. Iya. Mohon semua dosa-dosa yang pernah kita perbuat di hadapan Allah. Kemudian yang kedua, banyaki membaca Al-Quran khusus di bulan Ramadan. Istimewakan bulan Ramadan ini dengan membaca Al-Quran. Karena Al-Quran akan datang memberikan syafaat kepada kita nanti. Iya, ko engkaki masessa, engkani Quran tulungi. Wah, saya ini adalah ayat yang dia baca. Pura seddi waktu dia ikhlas membaca surah Yasin, ya Allah, okko desa babana. Itu nih. Iya, Baba Minanga. Dia ikhlas, ya Allah, membaca surah Yasin. Saya ini, ya Allah. Masya Allah, saya akan berikan syafaat, bantuan, pertolongan kepadanya, ya Allah. Oh iya, maka dia Puang Allah Ta'ala, tafadhal. Silakan. Iya. Yang ketiga, tabehe, banyak-banyak bersedekah. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Maka dia Puang Allah Ta'ala, infakkan, sedekahkan, mimma razaqnakum. Iya tu dalle pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala. Karena jangan sampai engkau meninggal dunia, engkau akan bermohon kepadaku, fayaqulu rabbi laula akhartani. Maka dia Puang Allah Ta'ala, orang yang sudah meninggal dunia akan bermohon kepadaku. Meminta kepadaku, "Ya Allah, patuoka Puang, patuoka. Cinampa mua nappaka melo mappanre tau. Nappaka melo malengi anre iro majelis taklimna data." Jadi iro majelis taklimna data aja nateppuaki asenna. Mudah-mudahan degaga hadir. Pada. Iya. Ustaz, engka ga wettutta memberikan ceramah malam? Kebetulan ro iya, engka teleponna Pak Kabag Kesra untuk mendampingi Bupati jadi imam di tarwih kelilingnya. Kupudanni, napudangnga makkadaka ipalette'i malam ke-22. Napudangnga makkada, iyapa nasako de'ki gaga kubombe'ki. Alengnga ancama, besti. De'gaga, de'gaga, de'gaga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi nanti sedekah yang kita keluarkan itu akan diperlihatkan oleh Allah nanti di alam kubur. Iya, jangankan biyaumil qiyamah, nampaki masessa kale, wah. Palisuka malaika, palisuka pudangi Puang Allah Ta'ala, makkedai malaika, "He, papisani mannae. Wattummu tuo di wattuna anakmu." Ko lalo ko pengaruhi te, makkedai aja masih aja masih kamu mapan merasa itu deh. Nappa naturuntu itu. Palisuka. Nampa kami lo masih kami. Ega pakai jepale appalanna panadae. Wah, palisu, nappa kami lo malengi ayam crispy. Kira mele kece, ita situ, ayam crispy tu. De'na makanya tabe. Iya ko engka to sipulu-pulu, Bunda Besti, nangka mo kemampuatta nalengi dalle Puang Allah Ta'ala tapanrei. Iya ko de tolle panre tapainung moi. Iya pale ko de tolle panre, de to tolle painung, aja na tacuritai. Aja na tapangaruhi to makkeda, de na wedding panre te ko pa. Ih, na kikkiri gala. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, palisuka Puang, we, kapakaje pale appalanna dui pattimurae. Tasemasa di pattimura? Sisabbu. Appalanna dui pattimurae, Puang, palisuka Puang, palisuka, palisuka, nappa kami lo massedekka 100 sabbu. Makkeda malaikae, apa callingko? De'na mate no. Makanya tawe muna di, iya ko loki masigi bawa moki duita 2 cebbu. Di, Bu. Iya na hajolo ko budaki 2 cebbu. Idi mani ko melo kitambai. Iya. Iya to na jadi ko melo ki lo masigi tuli pile, di kami nak bicu de. Ibu di? Abesti? Tuli pile, di kami nak bicu e. Engka seddi kaminang biccu ipilei, si kaminang maja'i tappa. Iya makkaluju. Iya nori pertama ko celengang. Nabukkai kasi Pu Imang, wih, kalau manganna kasi Pu Imang. Meloi narampu. Sopei. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, oh Besti. Kira-kira ko loki masigie, loki ka pantesangnge, loki joka-joka, loki massempajang, kebetulan tabawai dompetta Bunda Besti. Engka duita ilaleng 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu. Takkacillai dui 2 sebbu e, maja'i tappana, kira-kira dui kegae tapattama? Ya? Bocok lai, dui siagai tapattama Bunda Besti? Ya? 100 sebbu? Ini baju hijau, siaga tapattama, Bunda? Oh iya, jujur ya, ro, jujur ya, ro. Ini, oh iya. Oh, duh. Oh, 2 sabbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama, Ustaz, mapettappa kita lisu. Ibu di? Ayo. Mapettappa kita lisu. Isuroi lo makkamaja anu listrik, peleng ko benena esso Juma. Opa, jatuh tempo tu iye sewe, musti muaja iye sewe pelengnge. Oh iya sayang, oke. Loi nawaja. Lettu okko kantoroe makkeda, "Pak, pura pasi majjuma nappai bukka pembayaran listrik e." Loi jolo majjuma okko masigi e. Nangkalingai caramana ustaz e. Barang siapa yang bersedekah, narampu duitna de naitai, itulah pahalanya yang lebih besar. Narampu duitna pole ko kantor. Cek. Tiki, tiki, tiki. Purai majjuma. Nalai duitna mateni. Pakkamaja listrik. Wah. Iya ko lisuka nasengngi millau si okko bolae. Au, cai paga naseng macangnge matu siro. Nangga macangngi bainena. Akkoni tu ko tuli tamanennaki, manennaki okko bolae. Nasaba mi cai simatu macangngi yakko bola. Massempajang sunna i natajangi Pu Imang buka iro calengang Allah. Akkatellu ni massempajang sunna de'pa nabuka Pu Imang calengang. Makkeda Pu Imang lalang atinna, melo je mage kasi bapak e nasi massempajang, sempajang. Pas nabuka calengang Pu Imang engka maddeppe makkeda Pu Imang melo ki massapi dui nasedde. Pakkamaja listrikku ilaleng engko tu. Makkeda Pu Imang kenro, nasengangkero. 100 sebbu. Makkeda Pu Imang talani masiga lo nakimpaja pakkamaja listrikta. Masya Allah. De, ibu de. Makkoni ro kuala keren. Annan apa? De'pa? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? Macca ki tu idi. Coba na minum moki ko pura ki maccarama, de' namariga. Ih, nappa namuto tette 11 kupaja pada-pada mo amplopna. Hah? Tambai moga? Cia kaci anak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Bunda Besti, namutuji tu mapuncu ko tapaham moi. Deh. Iya, ku pakolisi istimewakan bulan Ramadan ini dengan banyak memohon ampun kepada Allah. Deh. Tasadampa-dampeng Bunda Besti. Iyapa tu dosata ko Puang Allah Ta'ala magampang. Asal purani millau dampeng ko Puang Allah. Eh, Puang, addampeng sininna dosa-dosaku. Oh, purani. Tapi sesama manusia, lopiki millau dampeng. Deh. Bedi. Oh, ko lakkai tau, mega ladde tu dosata ko lakkai tau. Oh, aja lalo, oh, Besti. Khusus di bulan Ramadan ini aja jolo tapaloppoi sadatta ko lakkai tau. Aja jolo tagarra-garra kasi. Di. Madodong itu, madodong mappuasa. Pura pasi malleppa tauwe. Idi. De nawedding maloppo sadatta ko sadanna lakkaitta Bunda Besti, dosa loppo. Oi. Wedding mo maloppo ko bantai. Layar sentuh. Boleh kan rokok? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya tona jamaah kunrai makkoke, Masya Allah, terlambat ceddi mi kasi lisu lakkainna. Sigarissi nissinna. Loi nakunci pagar pallai, loi nakunci pintu, nakunci kamarana. No, anakna, oh, masuk ko, masuk ko. Ya, bapak udah suruh, sambar. Engkani kasi lakkainna pole. Oma, makkedai anakna, "Mama, mama, ada mi bapak, bilang mi mama." Ah, jangan bukai. Oh, sayang. Makkedai anakna, "Mama, mama, bilangi lagi bapak, sayang." Ah, jangan bukai. Takkala micai. Itu aja tu makkunrai ko takkala micai, hai. Di, udi. Isenna emosi toni lakkainna. Hei! Ambo ko? Wah. Loi namukka pintunna. Wala kan lagi ko? Makanya. Ai, kami mata. Itelpon ko, telpon ko, de mo kaka, ya, ko tata di rumah ini, wala kala di mana, ko, ko, ko. Makkedai lakkainna, "He, mateni lampue, to mopi radio e." Nenna maneng mopi. Ai, makkoni ro kapang. Aja nak makkutana makkeda tambai pidato de. Iya, di, yang jelas melo napaja Bunda Besti. Rukun. Degaga lisu ketua. Oh, oke. Nama macam. Lagi. Tapi iya, iya. De kututi ko de tolo yolo. Kai. Ini lalu belum. Ini sekarang belum. Kan lagi. Ayo lah. Bagus. Oke. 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 Oke, ya. Iya, iya, iya. Oke. Bu jamaah. Tanya. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Kututui ko de' nallo yolo. Apa ero atunna kubukka engka yolo. Masa melo kututui de' gagai? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada hari ini, insya Allah napabarakkai Puang Allah Ta'ala, amin ya rabbal. Mudah-mudahan iya natuda-tudatta iye sewe Bunda Besti, insya Allah. Apa kata Rasulullah? Appalanna tuda-tudatta iye sewe, pada ko massempajang sunnah sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Itu di luar bulan Ramadan, apalagi di dalam bulan Ramadan. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Dan semua yang ada di sekeliling kita ini, insya Allah akan menjadi saksi nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Yang istimewa hari ini, engkai malaikat saksiki. Malaikat menyaksikan duduk-duduk kita pada hari ini. Tidak hanya menyaksikan, tapi berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di masjid. Nurul Yakin Babana. Puang, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di Masjid Nurul Yakin Babana itu, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan insya Allah bunda-bunda bestiku insya Allah semakin disayang oleh suaminya. Amin ya rabbal. Barakka'na ji itu, Bunda. Ih, wedding jaji karena kita sering menghadiri majelis taklim. Inilah yang membuat kita, derajat kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, Bunda, karena kita sering hadir di majelis taklim. Weh, matenna-tenna isa dipikirangi macio majelis taklim. Di, ih, lakkaitta yang tadinya pabbiccekang, ih, tappa paja itu saya pabbiccekang. Di, Budi? Itu mungkin karena berkahnya kita selalu hadir di majelis taklim. Alhamdulillah. Makkuaniro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu aja nako makkutana maka ditambai juga tadi. Yang jelas melo nappaja. Iya, adakan aja ya. Iya.